Iti sa bali abangir. May sa lalaki, may pagrup, nakabkabil iti uneg ti barangay da. Yan na mo ti basol na ta, kabkabilin damit. Detalye ka dito iti report ni Idol Lawrence Corpus Martinez. IFM News. IFM News. IFM News. Maladingitan ni Mrs. Eden Domingo iti barangay 14 San Nicolas, Ilocos Norte anang ipakaammo anak kabkabil ti anak na idinaminsan arabii iti uneg ti barangay da. Basar ti parang istorya ti anak nang agtawen 20 ket talo ket ditoy ama ipagarup ngayon corner da isuna babaen iti kabaranggayan da metlaeng asaandan nga inaganan babaen iti motorsiklo. Ibata di Mrs. Domingo amapan kumaalayan ti anak na ti amana no pay nakainom daytoy. Segon ken kuana ket donor iti saka ken ulo pakairamanan ti ima ti sinagaba ti anak na. Inayo ni Mrs. Domingo ada si Dido da amang isaklang kadagiti ng kabil ti anak na. Basar ti anak ko sir, idi adda isuna jayta kuwa pinainggelan nak ko na sir. Isut gapo na nga sinurot ko na. Di jay pinang surot nan sir. Ije damot nga nagbinaran. Ma'am, pinainggelan ko nam kayat mo nga sa UN kat day kasi lang dung paren na kasi jaga di wano kinorner na. Basar ti anak ko sir, pinainggelan nak ko na. Kasi adadayan ta jay sangot ti kuwa siguro. Siyempre hamot masagip iti CCTV di jay sir. Isu nga di jay nagbaramot di jay anak ko napanamot sinuruton. Isu nga di jay tinaka ije da nga nagkuan sir. Nag-enkwentro. Suruton telat ta sir ti upo na nga kasta kwate ti deto ti barangay. Tanuhang nga masettle nga kasta sir. Talaga nga inasarkot na sakit tinakong ko dyan naman da. Nakadaduda both side. Awang pulis nang isalakan dito anak ko. So anat mensahe kada kwada ma'am? Basta ti kayat ko sir, magunod ko kumamot justisya, may panggap dito. Kasta anak ko ta. Madi sir, nasakit nga talaga kanya. Aglalo di rabi sir, permi nga agbabamit. Namin 5 nga nag-stop kami, hindi na pangkamta batak ta. Di jay, agbambamit lata sir, ti angalan na deti ulo na. Iso nga, inkarigata mi urag tutudo, sir na pang kami. Mangnamnama ti kapitan nga iti kabitan na tiyempo ket marisuten dahito a problema iti uneg ti barangay da. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.